إن الذين كفروا. Yemu benu ga kahiraxu. سواء عليهم. An bana kun maxa. أأنذرتهم. An da kun gongo. أم لم تنذرهم. Ma mi gongo. لا يؤمنون. Kun ta tongonde. Kahirinu benu. Alla ga ri taga ti kahiraxun ŋa. Kawande nta hosoro kunda. Wajinde nta hosoro ni da. Xaranŋe nta hosoro ni da. Ki maraburu. Kun kun. An na kun toxono. N ga ra kira moxo moxo, an ta ro na i tarondi, sagata na ke sondomen ŋa. Alla ti, ku benu xa na ga tage ti kahiraxun ŋa, wa kun ta kandane de. ختم الله على قلوبهم. I nta tongondini. Alla i me an bexendini i sondomun kamma. وعلى سمعهم. Nan taxendi i toromukun kamma. وعلى أبصارهم غشاوة. Na taxade wara i yaxa ŋallun kamma, na kaba bihindi i yaxa ŋallun ŋa. Awa, yaxen xalle, ken ta kiɲene bexe de. An ga na ho bihindi yaxen ŋa bane, ken ta xa ho walle. Taro, an ga na ken taxe, ken ta xa ho muku. Sondome, ken taxenten ŋa ho walle, a ho muku. An na ken bexena. Ken na ga ti, ku benu ga tage ti kahiraxun ŋa, i sondomen bexenten. I ra nta tonŋun pamunu, i ra nta golli. An ga na tonŋun kira, an ta ro ni torondi. I toron texente. An ga na tonŋun koyiya, i ra nta walle. Bari kaba ɲani yaxen kamma. Na. ولهم عذاب عظيم. Yan xataw kunda, a xoren ŋa ni de, a daren ŋa ni.